Lamsogo North East Tripura channel o ang nongni logi tongo Gracie, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Sakni nogono hapangni sebuk khlai tongnaini mangkwthwi mankha patimung sangrong salphungni Gondachora Mokpara amchaio. Sakni nogono hapangni sebuk khlai tongnaini mangkwthwi mankha patimung sangrong salphungni Gondachora Mokpara amchaio. Patima thaio thangwi soika police, yagulo mangkwthwino sakhamnogo twlang thangjakha. Patimungni koktwma rwgwi saimankha Khwaini tongnai Nirmohol Debbarma Gondachora bwkhaksini Dumbur Nogor ICDS o supervisor o sebuk khlai tongmani. Tabuk thwijak supervisor Nirmohol Debbarma Gondachora bwkhaksini Narayanpur ADC village ni Mokpara o tongwi tongmani. Para ganani borokrokni khuktwi saimankha. Thwijak Nirmohol Debbarmani bihik tei bini bwsano twlangwi Manipuro buphani nogo thangmani yagulo sal kisa romwi saichungno tongwi tongmani Nirmohol babu. Kubuni sal haino kwrak sal horobo nogo thangwi horni mai twi chawi thumani. Nogo kebo kwrwi wngma bai swrang salobo kebo phai nai phailiya. Sangrong salni phungo bwkha mithikjakha gana ginini lukurok. Kisasuk lukurok Nirmohol Debbarmani nogo thangwi naikha, doga bisingtwi sojak, janala berepjak, fan bo cholijak. Abo bai amchaini lukurok bwkha mithikjagwi koktwma rohorkha police no. Police ni dagimung bai doga swbaijakha. Nogo habwi nugwi mankha ICDS o sebuk khlai tongnai supervisor Nirmohol Debbarma bisna sakao kwlaijak khai. Yagulo police mangkwthwino sakhamnogo twlang thangkha. Puila beremni sak naima yagulo saimankha heart attack wngwi bini langma chokha. Bini o patimungno nugwi belaino kha khamlaijak amchai gwnangwi. Bureau Report, North East Tripura. আজকে একটা ইনফরমেশন এসেছে যে একজন লোক, তিনি তাদের ঘরেই আছে কিন্তু দরজা বন্ধ। তো অ্যাকর্ডিংলি আমরা এই ইনফরমেশনে আমরা অফিসার আসে, তো পাবলিকদের সাহায্যে আমরা দরজা ভেঙে ভিতরে ঢুকতে পারি। তো ঢুকে দেখি যে মানে একজন লোক, ওনার নাম বিশ্বকর্মা, নাম কি? নির্মল দেববর্মা, উনি ওনার ঘরেই আইসিডিএস সুপারভাইজার, তো উনি নিজের ঘরেই মানে বেডে আছেন, কিন্তু মৃত অবস্থায় আছেন। প্রাথমিক ধারণা কি আপনার? প্রাথমিক ধারণা তো actually after postmortem এক্সামিনেশনে আমরা বলতে পারবো। তো যতটুকু তো হয়তো বা হার্ট অ্যাটাকও হতে পারে, মেবি। যাই হবার মানে আমরা পোস্টমর্টম এক্সামিনেশনের জন্য নিয়ে যাচ্ছি, to ascertain actual cause of death. ঘটনাটা কি হয়েছে আজকে? আমি সকালে 8টার দিকে খবর পাই, এখানে একজন দোকানদার আমার ফোন করে যে নির্মলরে ফোন করলে ফোন তুলে না এবং দরজা খুলতেছে না। এই কালকের থেকে না পরশুর থেকে বলে খুলতেছে না। তো কী হয়েছে? কই আমরা একটু দেখি। আচ্ছা ঠিক আছে, আমি রান্না বান্না করে আই কই। এরপরে আদিদা আমার ফোন করছে, এখানে যে, মানে যে আমার মন, এই খুলতেছে না দরজা। আচ্ছা ঠিক আছে, আমি আই। তো এই গ্রামের লোক তো আইছে, দেখছি। তারপরে পুলিশে খবর দেওয়া হয়েছে, পুলিশ আইছে, পুলিশ আইয়া দরজাটা খুলছে, মানে ঠেলা দিয়ে আর কি। তো দেখি যে আমরা এই অবস্থা। উনি কোন দপ্তরে চাকরি করেন? Social Welfare and Social Education. কি পোস্টে চাকরি? ICDS supervisor. Supervisor. Hasteo tongtwtwi no borok baniya khlai tongo khoroksa Bangladeshi. Bono Joynagar border gul chokorni romkha rail thanani police. Bini mung Anikul Sheikh. Hasteo tongtwtwi no borok baniya khlai tongo khoroksa Bangladeshi. Bono Joynagar border gul chokorni romkha rail thanani police. Bini mung Anikul Sheikh. Bini nok Bangladeshni Chapainawabganj o. Agartala rail thanani OC Tapas Das saka kwrak sal Agartala rail station o khorokbrwi Bangladeshi romjakha. Borokno raida chaya khai hasteo hapaimani. Borokno swngma yagulo saimankha Bangladeshni tongnai Anikul borokno raida chaya khai India o tubui tongmani. Anikul hasteni Sonamura border o gul chokor amchaiono tongwi tongo. Sangrong salo rail thanani OC Tapas Das koktwma thumnairokni bwskango phai saka Anikul Sheikhno sangrong salo dorbanogo tisajaknai hinwi. Bureau Report, North East Tripura. আমরা গত 23 তারিখে আমাদের আগরতলা জিআরপি থানাতে একটা মামলা হয়েছিল চারজন বাংলাদেশির বিরুদ্ধে। তো এই কেসের সূত্রপাত ধরে আমরা গতকালকে আরেকজন বাংলাদেশি টাউটকে আমরা গ্রেপ্তার করেছি এই আগরতলা বর্ডার গোলচক্কর জয়নগর এলাকা থেকে। তো ওনার নাম আনিকুল শেখ, আর উনি চাঁপাই নবাবগঞ্জ ডিস্ট্রিক্টের, বাংলাদেশে ওনার বাড়ি। তো উনি এখানে প্রায় বছরখানেক হয়েছে বিভিন্ন জায়গাতে ঘুরেফেরা কাজ করছে। তো উনিও অবৈধভাবে ভারতে প্রবেশ করে এবং ওই গত দিন যে চারজন ধরা হয়েছিল, তাদেরকে বর্ডার ক্রস করতে প্লাস ওই তাদের যে ডেস্টিনেশনে নিয়ে যেতে তাদেরকে সাহায্য করেছে। তো আজকে আমরা ওনাকে আমাদের আগরতলা যে মহামান্য আদালত আছে, ওনাকে ওখানে প্রেরণ করব। কোন জায়গা থেকে আটক করা হয়েছে? ওনাকে আটক করা হয়েছে আমাদের যে বর্ডার গোলচক্কর আছে জয়নগর এলাকা থেকে। Khoroksa borokno butharnai khorokba majra gwnangno Koilasohor thanani police sagrong sal diporo Koilasohor thanani Koilasohor Dorbanogo tisajakha. Koilasohor Juboraj Nogor amchaio khoroksa borokno butharnai khorokba majra gwnangno Koilasohor thanani police sagrong sal diporo Koilasohor thanani Koilasohor Dorbanogo tisajakha. Koktwma rwgwi saimankha 15 July salmario Juboraj Nogor amchaio tongnai Maruf Alino Unakoti amchaio totra sewi butharmani majra gwnangrok. 16 July salmario Maruf Alini nukhungni bororok Koilasohor Irani thanao kaisa missing diary khlaimani. Aboni yagulo Irani thanani police cherwi naina ongkhorwi patimungni soi koktwma naitugwi mankha. Puilao khoroktham majra gwnangno romkha, yagulo borok gosiwi naharkha Maruf Alino, borokno butharwi Panisagar thanani Bhalukchora amchaio khiklai kwlang thangkha. Aboni yagulo khoroknwi majra gwnangno romwi Irani thanani police bebagwi khorokba majra gwnangno romkha Irani thanani police. O khorokba majra gwnangno Koilasohor thanani yago tisai rikha Irani thanani police. Koilasohor thanani police o khorokba majra gwnangno 22 July salmario salthamni bagwi police remand sanwi Koilasohor Dorbanogo tisajakha. O khorokba majra gwnangni bising khoroksa o patimung bai kwrwngjak kwrwi hini koktwma thumnairokni bwskango phai sakha tei logi logino bono o patimungo sai mantwtwino tisok khwchago hini sakha. Borok Maruf Alini ATM ni rang cash khokmani tei o patimungrok Maruf Alini bwskango phaiyani hini Maruf Alino totra sewi butharkha hini sakha. Bureau Report, North East Tripura. 6 number sir, এটা তদন্ত করে স্যার, তার মোবাইলে সব কিছু ডিটেইলস আছে স্যার। তার বাইরে যে কত টাকা খাইছে, কত কিছু করে সব ডিটেইলস আছে স্যার। স্যার, সব কিছু ডিটেইলস আছে তার মোবাইলে স্যার। আরে, সব রেকর্ডিং আছে স্যার, তার বাইরে কি কি কইছে স্যার। আমি তারা ধরাইছি দেখে আমার উপরে কেস লাগাইছে। আর এটা বহুত জন আদম জড়িত। ওইদিকে উঠবো না, হ্যাঁ? স্যার, দুইজন সব, দাদা, আমরা ফাঁসাইতেছে, স্যার, আমরা দুইজন দুই দিকে। আরে, কই তোমরা? স্যার, আমরা যা ফাঁসানি হয়েছে, স্যার, এটা হুসাইন আহমেদ, তার ভাই হুসাইন আহমেদ ফাঁসানি হয়েছে, স্যার। তারা আমার সব কিছু সেভ করে। হুসাইন আহমেদ, তোমরা আইবি, স্যার। এই যে ফাঁসানি হয়েছে, স্যার। খুনের পেছনে তোমরা জড়িত না, না? কোনো জড়িত না, স্যার। আমি বিদেশ থেকে এসে মাত্র 1.5 মাস হয়েছে, স্যার। তোমার নাম কি? ওরা পাঠাইছে, স্যার। নাম কি? হুসাইন আহমেদ, স্যার। তোমার নাম? মিসবাউদ্দিন। এখানে তিনজন তো। ওইখানে দুইজন পাঠাও দাও। AIDS bemarno katina bagwi yapri sajakna bagwi notice rikha kuchuk dorbano. Hasteo AIDS bemar salthagwi bariwino tongo. Rwngnok tei kuchuk rwngnokni rwngsrwngnairokni bising AIDS bemar bai gwdalwi tongo. Abono rwgwino hasteni juda juda hangkoro khorok bwswk AIDS bemar bai gwdaljak borokni bising khorok bwswkni langma chokha. Amorokno tisawi kuchuk dorbanokni Chief Justice ni thani kaisa swibilai yapharkha kuchuk dorbanokni Justice T Amarnath Goud. Haste hapangni Health Secretary tei Education Secretary no o notice issue khlaijakha. Notice o sajak tongo AIDS bemar hamrithani hapang tamo yapri seka. Amo phainai hatibar nini bising kuchuk dorbanogo report khlai pesh khlai basanai. O salo kuchuk dorbanogo o mamlano twi hapangni bwkhak thwi kerong kwrwng Kohinoor Narayan Bhattacharya o koktwma saklaikha. Bureau Report, North East Tripura. কোর্টে একটা রায় দিয়েছে। তো রায়টা রাজ্যে এইডস সংক্রান্ত বিষয়। যদি একটু বিস্তারিত বলেন, বিষয়টা কি, মানে কেন, কি বিষয়ে রায়টা দেওয়া? বেসিক্যালি কেসটা আজকে হয় আমাদের মাননীয় বিচারপতি টি অমরনাথ গৌর, ওনার একটা চিঠির বেসিসে। উনি একটা চিঠি দেন to the Honourable Chief Justice, যে রাজ্যের ওনার কাছে কিছু তথ্য আসে as Executive Chairman of Legal Service Authority। তথ্য আসে যে রাজ্যের যে এইডসের সংক্রমণ ছাত্রছাত্রীদের মধ্যে স্পেশালি খুব অ্যালার্মিং রেটে বেড়ে গেছে এবং ডেথ সেটাও খুব অ্যালার্মিং রেটে বেড়েছে। এবং এটা নিয়ে বিভিন্ন ডেটা উনি ওই চিঠির সঙ্গে অ্যানেক্স করেন। ওইখানে ডিস্ট্রিক্ট ওয়াইজ কোন ডিস্ট্রিক্টে কীরকম লোক এইচআইভি পজিটিভ আর কীরকম ছাত্রছাত্রী এইচআইভি পজিটিভ আর কেন, সেটা তার একটা তথ্য তুলে ধরেন। সেই চিঠির বেসিসে আমাদের সরকারকে একটা অগ্রিম নোটিশ দেওয়া হয়, তথ্য দেওয়া হয় ইনফ্যাক্ট, এবং ফিক্স করা হয় আজকে কেসটা। তো আজকে যখন কেসটা উঠলো, তখন যদিও সরকার পক্ষের থেকে আমার কাছে মোটামুটি সমস্ত ধরনের তথ্যই দেওয়া হচ্ছিল, স্টেট এইচআইভি সোসাইটির থেকে, এবং কি পদক্ষেপ নিয়েছে সরকার, কিভাবে করছেন, এবং এই সমস্ত নিয়ে আমি রেডি ছিলাম। আজকে কগনিজেন্স নেন এই পাবলিক ইন্টারেস্ট লিটিগেশনটা নিয়ে, নোটিশ ইস্যু করেন সরকারকে, সেক্রেটারি হেলথকে নোটিশ ইস্যু করেন, সেক্রেটারি এডুকেশনকে নোটিশ ইস্যু করেন, গভর্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়াকে নোটিশ ইস্যু করেন এবং 2 সপ্তাহের, মোস্ট প্রবাবলি এখন অবধি ডেটটা কনফার্ম হয়নি, 2 সপ্তাহের একটা টাইম পিরিয়ড বেঁধে দেন যে এর মধ্যে এসে আমাদের জবাব দিয়ে রিপোর্ট পেশ করতে হবে যে সরকার কি পদক্ষেপ নিচ্ছে, আর কি নেওয়া যেতে পারে, এগুলো নিয়ে আলোচনা হবে এখানে। কার বেঞ্চে বসেছিল এটা? এটা basically the honourable chief justice R honourable justice Arindam Lodh, ওনার বেঞ্চে, ডিভিশন বেঞ্চে ছিল আজকে। আর যে চিঠিটা উনি, কে দিয়েছিলেন? অনারেবল জাস্টিস টি অমরনাথ গৌর। চিফ জাস্টিসকে দিয়েছে। চিফ জাস্টিসকে করেছিলেন। এবং এটার সঙ্গে, চিঠির সঙ্গে উনি ডেটাও দিয়েছিলেন যে কিভাবে বাড়ছে, কোথায় বাড়ছে। বেসিক্যালি বাড়ছে যেটা কনসার্ন হচ্ছে, school, college, institution, education ইনস্টিটিউশনের মধ্যে দেখা যাচ্ছে সিরিঞ্জ ড্রাগসের ক্ষেত্রে, ইউজ করার ক্ষেত্রে বেশি বাড়ছে। সেটা কিভাবে চেক করা যায় এবং এখন দেখা যাচ্ছে যে ছাত্রছাত্রীরা বাইরে পড়তে যাচ্ছে, বহিরাজ্যে যে যাচ্ছে, এখানে কেউ কি পজিটিভ আছে, থাকলে কি সেখান থেকে সংক্রমণ ছড়াতে পারে, এটা একটা বড় কোশ্চেন হয়ে দাঁড়িয়েছে এবং এটাই খুঁটিয়ে দেখা হবে। কতদিনের মধ্যে রাজ্য সরকারের জবাব দেবে কিছু? এটা 2 সপ্তাহের টাইমটা, ডেটটা, এক্স্যাক্ট ডেটটা আমি এখন বলতে পারছি না। 2 সপ্তাহের মোটামুটি, এই মাসেই আবার ডেটটা আছে। 2 সপ্তাহের একটা ডেট নিয়ে একটা জবাব দিতে বলেছে, রিপোর্ট পেশ করতে বলেছে রাজ্য সরকার। আমি বলছি, আমি রিপোর্টটা দেখেছি। রাজ্য সরকার সবসময় একটা পিরিয়ডিক্যাল রুটিন এবং টেস্টিং মানে ক্রমাগতভাবে বাড়িয়ে চলেছে, যার জন্যেই এই রিপোর্টটা বেরিয়ে আমাদের সামনে এসছে যে এতজন আছে, এই অ্যালার্মিং সিচুয়েশনটা দাঁড়িয়েছে। এবং রাজ্য সরকারও খুব কনসার্নড এই ব্যাপারটা নিয়ে এবং যথেষ্ট স্টেপ নিচ্ছে। খুবই ভালো হয়েছে, এটা খুবই ভালো পদক্ষেপ যে হাইকোর্টও এটার মধ্যে ইস্যু হয়েছে, যে হাইকোর্টও এটার মধ্যে আরও বোলস্টার করতে পারবেন এই উদ্যোগটা রাজ্য সরকারের। একসঙ্গে সবাই মিলেই এটা কাজ করে এটাকে থামাতে হবে। আসলে এটা ফ্যাক্ট যে আমাদের এই নতুন প্রজন্ম যারা আছে, স্কুলে ছাত্রছাত্রীরা যারা আছে, এটা যেদিকে যাচ্ছে সমাজটা বা যেদিকে ওরা ধাবিত হচ্ছে, এটা it's not a very good sign. Thank you. Basically, today the case has, the public interest litigation. It has been taken up in the division bench of the Chief Justice, Honorable Chief Justice, and Honorable Justice, Mr. Justice Arindam Lodh. It has been taken up, invoking the epistolary jurisdiction on the basis of a letter issued by Honorable Justice T. Amarnath Gaur, addressed to the Chief Justice of Tripura High Court, mentioning that the AIDS and its spread is spreading in a very alarming rate, and it's increasing in leaps and bounds. So the Honorable Chief Justice and the bench of Chief Justice and Arindam Lodh, Justice Arindam Lodh has taken cognizance of this matter and has fixed a date for submitting report. It's a very short date has been given since it's a very burning issue and requires attention of the state and every stakeholders. So a urgent report has been called by the court. Thank you. Srangsal sarik jorao Ambassa Gandachara laharo Ambassa 1.5 mile amchaio police ni naka checking point o romjakha gaja. Ganganagarni simi Ambassa phaima laharo Dermail laka point o khungsa Mahindra TUV 300 malkhung TR01 BY 0664 namani tei khungsa Tata Punch TR01 BW 662 namani o khungni malkhungno bathak riwi naituk khutuk khlaikha police. Aboni bising Mahindra TUV 300 malkhungno naituk khutuk khlaiwi malkhungni tolao huijak chamber o gaja mankha police. 190 packet o 97.6 kg gaja mankha police. Chikon kotor juda packet o gaja torijak tongmani huijak chamber o. Koktwma manwi patima thaio thangwi soika Ambassa bwkhakni police tongphang Nirupam Dotto, Ambassa thanani OC Gurupodo Debnath, DCM ni manjakmungni bisingtwi malkhung rokno naituk khutuk khlaikha Ambassa thanani police. O salo police khungni malkhung chaloknai tei malkhungo tongnai tei khoroksa siklano bo romkha police. Koktwma thumnairokni bwskango phai police tangphang saka, borok salbrum brumno naka point o achugo. O salo bo haino malkhung naituk khutuk khlaimani jorao bwkha mithikjagwi malkhung khungnwino romkha tei naituk khutuk khlaima yagulo gaja mankha. Police ni omo hai saktharma salbrum brumno cholinai hinwi saka police tangphang koktwma thumnairokni bwskango. Bureau Report, North East Tripura. Thanai swrang salo 12 Takarjala bai khopjak Khumulwngni BJP habanogo samung sitra tangnairok habanok swbai sukrubkha tei tin char round silai gulibo kokha. Thanai swrang sal horni damsni tamwi sotwi thamchi tama jorao 12 Takarjala bai khopjak Khumulwngni BJP habanogo BJP ni adongrok kok chaplai tongmani jorao atomsa samung sitra tangnairok phai habanok swbai sukrubkha, buto bo khlaikha tei tin char round silai gulibo kokha. Phiyaba khoroksa phano silaini guli bai sak dukhu manliya. Abono twi sangrong salo kokthum panda khlai saka BJP ni adongrok. Bureau Report, North East Tripura. Hambai, BJP rokno. Tini abo ADC headquarter, tei kebo chini Khumulwng Park ni gana o kaisa chini Takarjala Bidhan Sabha ni bisingo khopjak, kaisa chini Bharatiya Janata Party ni kaisa lelajaknai, hai kebo kaisa chini party office. Je thanai chini Lok Sabha je vote age chwng mohai kheno Jampuijala o chwng kaisa party office khulok laikha. Karon chini Lok Sabha age chwng chini party ni borok hai chini kormi rok thangwi kaham hamya kok salai nango. Karon thangwi ni aro office o thangwi bathagwi kok salaina bagwi chwng omo hai khe kaisa khulokjak kha. Hwnkhe boni pore chwng tabuk Lok Sabha vote paimani poriborte yang Khumulwng area, chini yang Belbari olok under ni bisingo chini je sikla, hai khe bo chini je BJP party ni je kormi tongnai rok, borok bo kaisa je kunu meeting misil wngwi bo, je kunu samung humung khaina wngwi bo, kok sai thai sai bo buini nok nok thangwi kok salai nango hwnwi chwng chini party theke chwng siddhanto khainai, chini official theke chini state office theke chwng aro chini party office ni kok salainai chwng kaisa chwng oro Khumulwngo chwng kaisa khulogwi rijak kha kaisa chini tongthai nok. Boni bagwino norok khwnai mang khwnai miya thik saringni 7ta, 7:30 hai somoyo kisu usringkhola khainai rok, duskirti rok phainai, borok miya phainai, oro si party office o phainai borok nok huk swbai tong thangbai kha, tei onekta manwi thwngjaknai rok tongo, tei o gana gini chini flag thepajak Bharatiya Janata Party ni chini je BJP potaka tongmani abo bebak se tong thangbai kha, oboni bagwino chwng tini oro phai sok bai kha chwng nainani bagwi nai, mohai kheno je tini ni je o kok je miyani je gotona tamo goti bahai wngkha je spot o tongnai borok boni khuk twi norok khwnai manai ani o kok samani arono ang jotono ang pairi rikha, jotono hambai. Jotono hambai, bishes khai chini je press media rokno jorao nangkuk manmani bagwi miya chwng jotono saiman khna je sarikni 7:30 tamphuru chini Bharatiya Janata Party Khumulwng Party Office, a jagao chini chwrairok chwng kuthumlai tonglaimani, tini kaisa chini rally tongo Jubo Morchani, a karone kisa chwng meeting khailai tongmani. O meeting khaima somoyo kisu duskriti borokrok phaiwi chini party office rok, chini flag rok bibhinno bangchur khaibaikha. Tai je duskriti khainairok borokni prai jagano CC camera footage o chwng sinijaknani thangwi tongo, borokno last o chwng sib sini lainai. Aboni bagwi last o chini borokno kwnwino injure khe bui kwlangkha, tai oro dui tin round borok silai bai bo pistol bai kogwi kwlang thangkha. Hwnkhe ja pistol ni khuka abo se chini boro babu ba chini thanani chini chini bor babuno chwng yapharwi rohorkha. Tai a je abai duskriti bororokno dotino romwi saja rwnani wngthung. Tamni bagwi hinkhe chwng chini Khumulwng town, chini Tiprasarokni town, main town o chwng omo hai hamya jinisno chwng chwrairokno phwrwngnani muchungya, hamya jinisno chwng public ni bwskango chini town o chwng kachra khaina muchungya. Karon se abo chini Tiprasarokni town. Abo hai duskritirokno jodi phat phat khaiwi romnani wngthung, romya hwnkhe chini Khumulwng area ni joto chini kungthai bararok abo hai borokno nasigwi tongglak. Jotono hambai, Bharatiya Janata Party. Kaisa swngmung, thangnai sal kisa swkang chwng nongni o party office ganao kaisa phalnok eba store sokchajago hwnwi khwnamani, abo khe o patimung bai kwrwngjak da wngna? Abo to ang aswk sahorwi maya, tamo khe je borok hamya borok, bo hamya mangno khainai. Aboni bagwi hamya borokno romnani bagwi chwng joto chini Khumulwngni joto town gana gini tongnai, joto chini kungthai bararok masa toknai. Abo hai bororokno chwng tini chini to khai romya hwnkhe last o borok nogo se habwi murder khainai, nogo habwi gas cylinder khoknai, nogo habwi bwrwi bwsano rompherenai. Karon chwng saimankha je chini party office gana o current office tongo, a jaga o hor nangkha hinwi. Karon tini soi soi proof mankha je wngwi mano ba yak tongwi mano, aroni phap oro phano wngwi mano, kintu miya je gotna khaimaka soi soi proof ekdom chwng nukha hai se. Thana jana. Thana o chwng obo wngmani pore borok chwng oro tong tongo spot o, chwng miya meeting khaimani somoyo chwng 50 khe 60 jon tongo. Borok ayang thana bwskang twikino phaio bike bai gari bai. Aboni pore oro phaiwi chini borokno butok khaikha tai chwng logi logi no achuk laiwi salai phirwi joto o chini Khumulwng gana gini ni joto chini leader rok bai achuk laiwi chwng horni 9ta ki 9:30ta o je borokno chini tokhaiwi chwng chini joto party ni torof theke chwng FIR khai rijaka. Karamchara Hatiganani laharo Commander malkhung brake fail wngwi 100 feet high kuthugo kwlai thangkha. Belai kirima singcha khe Assam Agartala lahar kotoro Karamchara Hatiganani laharo TR012562 Commander malkhung brake fail wngwi 100 feet high kuthugo kwlai thangkha. Malkhungo kajak khoroksa tongmani mungsa deramung wngliya tei malkhung mothornai bo sak kahamno hinwi sawi khwnarikha koktwma thumnairokni bwskango. Bureau Report, North East Tripura. আপনি না আসলে গাড়িতে? হ্যাঁ, হ্যাঁ। কিচ্ছু হইছে না? আগে উঠতে দাও আমার। আইন। আচ্ছা, কাকু, কি হয়েছে এখানে? স্টার্টিং ফেল হয়ে গাড়ি নিচে গেছে। কোন জায়গা এটা? জায়গার নাম তো আমি ভাই কইতে পারতাম না, আমি দমনের মানুষ। আচ্ছা, কিভাবে হয়েছে জানেন? গাড়ি এইটা স্টার্টিং ফেল হয়ে গেছে। আপনি কি গাড়ির প্যাসেঞ্জার? হ্যাঁ। প্যাসেঞ্জার, কই যাইতে আসলে গাড়িটা? কুমারঘাট। কই থেকে আইছিল গাড়িটা? মনু। আচ্ছা, কত নিচে পড়ছে গাড়ি? গাড়ি তো দেখতে পাচ্ছি নিচে আছে। কত ফুট হইব নিচে? এটা আন্দাজে আমি কেমনে কইমু কত ফুট হইব? গাড়িতে কতজন হইব আপনারা? দুইজনে আছলাম। ড্রাইভার আর আপনি? হ্যাঁ। কিছু হইছে না? না। ইনজুরি এমন কিছু হইছে না? না। ড্রাইভার? ওই তো। আপনার নাম? ব্রহ্মদেব পাসওয়ান। কিছু হইছে না, না? না। Mandai ni BJP neta Ramananda ni nogo samung sitra tangnai rok bai nokhuk swbai jakha. Mandai ni BJP neta Ramananda ni nogo samung sitra tangnai rok bai nokhuk swbai jakha. Mandai thana ni bising khopjak Ramdas Chowdhury para ni BJP neta Ramananda Debbarma ni nok atomsa samung sitra tangnai rok bai choprok jakha. Sabo bai choprok kha bini nukhung ni borok rok kebono phano siniwi manliya. Samung sitra tangnai rok Ramananda Debbarma ni nok huk tei khungsa malkhung bo swbai sukruk khibika. Phiyaba kebo sak dukhu manliya. Patimungni koktwma manwi srang sal horo patima thaio thangwi soika Mandai thanani police. O patimungno kitingwi Mandai thanani police koktwma thumnai rokni bwskango phai police tomo saka khwnawi naidi chini mangpili o. O patimungno kitingwi Ramdas Chowdhury para amchai gwnangwi belaino kirima chalaijak. Bureau Report, North East Tripura. Tamo patimung patimani? Patima khai go, ani bwsai oro thwi tongmani. Hwnkha hwnkhe achomsa phaikha. Phainai gari bokhokha. Hwnkhe gari bokhokmani pore hwnkhe manwi je tongkuru bo phlaka phlaka swbai baikha, chair swbai kha, gas cylinder bokhok baikha, table rok chair rok bokhok baikha. Khe tai ani bwsaino bo da bai tana hwnwi harka. Hwnkhe kobo phoka kokha. Tai ko, hwnkhe khari kun mote yok kha ta. Emne dam bwswkni jora rogo bahai ghotna ghoti khana? Iko 5ta rok wngkhana. 5ta. Emne nong nongni dara khe kebo bai kesa kereng rok tong? Kwrwi kesa kereng. Kesa kereng kwrwi na. Emne bo tabuk BJP party ni tam podo tong? Tamo podo tongnai iko karyakorta hisabe tong tongkha. Mandai amchaini porichalona khainai. Oh, Mandai amchaini. Police prosason no phaikha? Ha? Police prosason no phaikha? Police prosason de. Phaikha. Phaikha. Phaikha na? Nini mung? Ha? Nini mung? Ani bumung Sobita Debbarma. Nini saini mung? Ani saini bumung Ramananda Debbarma. O kamini mung khe? O kamini mung Ramnath Chaudhary Para. PS boro? PS Mandai. এমনি ঘটনাটা কি হয়েছিল? ঘটনাটা আজকে বিকালে প্রায় 5:30, 5:45টার দিকে আমরা একটা খবর পাইছি। এখানে রামানন্দ দেববর্মা নামে তার বাড়িতে আক্রমণ হয়েছে। কে বা কারা আক্রমণ হয়েছে, এটি তো আমরা এখানে আইয়া জানতে পারছি যে তারা আসলে তিনি তার বাড়ি ঘরে কিছু ভাঙচুর হয়েছে। এতটুকুই আমরা জানতে পারছি। এখন আপাতত এটি তদন্তে দেখা যাবে কি কে করতেছে, কি হইতেছে, কি লেগে হইতেছে, এটি তদন্ত করে দেখা যাবে। কে বা কারা কোনো চিনতে পারছেন যায়নি? না, এখনো আইডেন্টিফাই হয়েছে না। এটির পরে আমরা যদি এফআইআর করি, তখন এফআইআর করলে এরপর বোঝা যাবে আর কি তদন্তের সময়। কেউ আহত হয়েছে? এমন তো আহত কেউ এখন পর্যন্ত আহত আছে বলে কেউ আমরা আইয়া পাইছি না। এখন আমরা এখানে এটি সার্চ করতেছে, কোনো কিছু পাওয়া যায় কিনা। অসংখ্য ধন্যবাদ। Malkhung bai pherewi bwtharma yagulo thwijakni bwsajwk tei bwchabarino bukha. Malkhung chaloknaino kebengwi lahar kasulaikha Asrang amchaio. Malkhung bai pherewi bwtharma yagulo thwijakni bwsajwk tei bwchamarino bukha. Malkhung chaloknaino kebengwi lahar kasulaikha Asrang amchaio. Koktwma rwgwi saimankha thanai srang salo Sidai thanani bising khopjak Asrang amchaio TR 01 BY 0248 number ni khungsa malkhung umor 60 ni mung Paresh Debbarma mungwi khoroksa borokno malkhung bai pherema yagulo bini bwsajwk tei bini bwchamari bwskango agugwi thangkhai borokno bo butok khlai khari thangkha. Tei sakhu dukhu manjak Paresh Debbarma ni langma chokha GBP sakham nogo. O patimungno jolijagwi sangrong salo Asrang amchaio lahar kasulaikha malkhungno tei malkhung chaloknaino romnani sanmung sanlai. Koktwma thumnairokni bwskang phai khoroksa sikla srai srai khe sawi khnarikha. Patimungni koktwma mani patima thai thangwi soika Sidai thanani police. Bureau Report, North East Tripura. Time দিতে লাগবে। সব কিছু থেকে টাইম আছে, একটু টাইম দিতে লাগবে তো। বুঝছো তো? তোমরা 6 ঘন্টার মধ্যে আমরা করে দিতেছি। এর দূর আসতে কোথায়? 12 ঘন্টা ni bisingo no nor marom nai. ঘটনাটা কি হয়েছে? ঘটনা তো হয়েছে কাল, এটা আমার কাকার লাগে। আমার কাকার লাগে, কালকা তো ধরো না 3টা 4টার দিকে ঘটনা। তে লেফটিন করে আছে এরা রাস্তার মাত্র আছে। তো হঠাৎ করে এক গাড়ি আয়া আছে এরা, তারা এটা নিজে নিজে বুঝে বুঝে এটা অ্যাক্সিডেন্ট করছিল। তো তে গাড়ির লগে নিজে পড়ে গেছে গা, তারপরে গাড়িটা তারা চালাইতেছে। তো তে তো এমনি অল্প বয়স, মানে বয়স করে একটু 50-60 বছর এমনি। তো কইতে গেলে তে তো একলা আছিল, তার ঘরত তার দুইটা ছেলে আছে, তারাও ঘরো নাই, শুধু আছে তার একটা জামাই আর তার একটা মেয়ে। আর মেয়েও কইতে গেলে এটাও রুগী, তার শরীরে কইতে গেলে শক্তিও নাই। তে বাবারে দেখে গেছে গা, তারপরে তার বাবারে তো এমনি গাড়ি লইয়া গেছে গা, তারেও পিডা টিডা দিয়া লইছে মায়ারে, মায়ারে পিডা দিয়া লইছে। এরপরে আর জামাইরেও পিডা টিডা দিয়া সেটা তারা বাগিয়া গেছে গা গাড়ি। তারপরে কোনো মতে নাম্বার টাম্বার রেখে টেখে তারা রাখছে। এরপরে তার পোলা আসি, আয়া সেরা তো জিবি লইয়া গেছে গা। জিবি লইছি পর ধরো না তো 2টা 3টা রাত্রে। এমন টাইমে মারা গেছে গা। মারার পর তারা থানাতে গেছি। গেছি পর তারা তো এমনি ইনকোয়ারি করছে, জাস্ট কোনো এফআইআর টেফআইআর কোনো কিছু করছে না। তারা তো বুঝে না, না তো তারা না বাংলা বুঝে, না কোনো কিছু বুঝে। তারা মনে হয় দুইজন না একজন গেছে, এটা আমি কইতে পারি না। তারপরেও তারা দুইবার গেছে রাত্রে। ওই সময় কোনো কিছু অ্যাকশন লইছে না তারা। রুগী মারছে পর আমরা এখন রুগী মারছি, এরপরে এখন এই রাস্তার আমরা রোডটা ব্লক করছি, এরপরে এখন তারা আইছে, আয়া ছাড়া একটা ছাড়াও ছাড়াও করছে। তো এটা এমনি কি ছাড়ান যাইবা নাকি তা? কোনো কিছু অ্যাকশন, কোনো কিছু এফআইআর টেফআইআর নাই। তো আমরা কিতা করবো? আমরা তো যে অ্যাক্সিডেন্টে মারা গেছে, ওনার নাম কি? ওনার নাম পরেশ দেববর্মা। বয়স কত? বয়স ওই ধরুন না 60। 60। কি করেন তাইনে? তাইনে এই তো এমনি কোনো কিছু করে না, ফার্মার। আচ্ছা। কিতা রাখে। এই এলাকার নাম? হ্যাঁ? এই এলাকার নাম? ওই নাম পারামপুং তামো। এই জায়গাটার নাম, এই জায়গাটা? ওই নাম পারামপুং তামো। আশ্রাং বলে। আশ্রাং না? আশ্রাং, আশ্রাং। কোন পিএস অন্তর্গত? Kong mok tam bai drom jak ha. আমরা সিধাই মোহনপুর। সিধাই মোহনপুর না? আপনার নাম? আমার নাম রমেন দেববর্মা। Monu Rubber Bagan National Highway laharni simi SK Para National Highway thangmani lahar belaino hamya khai samung khlaijakma bagwi amchaini lukurok kha phurjakliya. Monu Rubber Bagan National Highway laharni simi SK Para National Highway thangmani lahar belaino hamya khai samung khlaijakma bagwi amchaini lukurok waire wai khorang tisaibo haino hai samung hamya khai khlaijakmano twi khorang tisamani contractor Akash Pal bai case khlaijaknai hinwi sajakma bai kamini lukurok belai kha dulaijak tabuk. Bureau Report, North East Tripura. Khulumkha khajani takhuk tai bukhuk song, ang tongo norokni loge Sumendra Debbarma. North East Tripura habanokni bwkhaktwi khlaiwi haino hai Monu RD block bai khopjak rubber bagan wngya khe ba mo kamini mung hwnkhe Boidomanik kamini, i kamini lukurok bisi kwdwkma jora romwi borokni sanmung tongmani wngya khe ba bongni dabi tongmani haste haphangni bwkhaktwi khlaiwi lahar rijakmani. Phiya ba bisi kaisa romwi i lahar samung khlaijakya. Ao, a kokno tongmungno rwksawi sana thangkha hwnkhe ang sak baithang 7-8 masni swkang je ani se yang bwskango kaisa kalbaro dui number khlaiwi wngya khe ba kwcham kalbar tuwi thepajakmano twiwi mangpili phunukmani hasteni lukurokno. Haino hai abo hai kheno yang ani ukulok bwkhago oro je kalbar khlaijakmani aroni lukurokni naimani wngkha o lahar bisi kwdwkma jora romwi borok manmani ba kaham khe samung khlaijak thung, wngya khe ba o lama jai khe khlaijak thung hinwi naimani. Phiya bo borokni sanmani hwnkha khe tabuk o je samung manmani yagulo bo samung jai khe khlaijakya, wngya khe ba dui number khe khlaijakmani koktwma. Khajani takhuk tei bukhuk song je contractor wngya khe ba oro je samung khlai rinai, borokni tabuk kok silchamung hwnkhe abo se oroni tong kosong tongnai lukurok, oroni kamini lukurok se a samungno chajakyani bagwi phatirwi paikha hinwi kok silchajagwi tongo. Khajani takhuk tei bukhuk song kubui koktwma tamo, kubui tamo abono cherna bagwino ang North East Tripura habanokni bwkhaktwi khlai sokphaijak. Chwng oro phai khwnai mankha khajani takhuk tei bukhuk song, actually oro je samung khlai rinai contractor borok se dui number samung manjakmani yagulo borok se abono swbaiwi taisa kwtal khe khlaijaknani hinwi borok samungno romwi tongo hinwi chwng khwnai mankha. Twrwk twrwk phaidi kubui tamo tatal tamo abono chwng oro amchaini lukurok sinai nuknai, tangwi tini o samung ahai khe mwthakjagwi tonjakha, abono chwng mangpilini bwkhaktwi norokno phunuknani chai tongnai, kwrwnglainai oroni okra takhuk dara kisa nwng. Acha, dara, tini je norokni o amchai borok bai borok thangmani o lahar. Belai khe hambai media rokno oro phaiwi o lamani bepar no twiwi chwngno porichoi nana bagwi. O lamani problem hwnkhe obo wngkha, omo wngkha chini Boido Manik Rupini Para National High Road to hwnkhe chini yang Mathura Chakma jora do. 2.5 kilometer hai na, o lamani 2.5 kilometer chwng obo onek dirgo din dhori na wngya phano motamuti 90, 95 obo hai bosor wngkha o lama. Hwnkhe eto bosor chwng oro gari choli maya, borok delivery ba bemar semar koto podre pod bipod apon khe chwng gari dai maya. Hwnkhe koto bosorni simi chwng sanwi phaimang phangno neta montri rok sao. He, election gana kha hwnkhe bua phunugwi chwngno mwnwiwi sao, ang phaikhe, chini sorkar phaikhe, ang kotor wngmang kha hwnkhe norokno sujug subida joto rwnai hinwi sa sawi oswk bosor tonkha, kintu hai phano manmani ukologo bua le koi chwng borokni chehera suda nukya. Hwnkhe aswk bosor khaimani pore o chwng tini manmani o lamano. Hwnkhe borok tabuk pis lama hwnwi je khlai tongmani bortomano, hwnkhe aboni logi culvert kaisa chikontia tongo. Obo o nala botok korokma, obo khe norok bo video nadi. Hwnkhe o culvert manmani uklogo culvert kaisa swlam phaikha, borok khlai phaikha, hwnkhe no obo tamo khlaikha? Hwnkhe o bo porimano culvert no borok dalai khaina nang. Bwswk MM bai chips bai bo dalai khaina nang. Ani mote bo hwnkhe chwng obo dalai mane bo bridge. Bridge se khobjago. Hwnkhe obo saka twi to koto gari kotor bo lainai, hilik bo lainai, heleng bo lainai, hwnkhe bo dirgo din tongna nang bo. 1 bosor, 2 bosor ba 2 mas pore konorwi thangnai obo hai jatiyo jinis ya. Obo to juge juge tong thangnani nangmani. Kintu o jinis no chwng nukha borok o dalai no khaimani borok Sukrobar ni phungo dalai khaio. Hwnkhe Robibar ni dino hwnkhe borok ni o dalai rwmani side wngkha je pitchblock rwmano borok swkak kha. Hwnkhe ang jokhon Robibar ni 12ta somoi ang jokhon bazar ni kiphilo nai naimani khe o dalai se asta kunu cement ni colour se kwrwi, ha colour wngwi tongo. Bachaui tongo ta, dalai rwbai drop ba. Hwnkhe ang kisa yak bai mihip nailangkha, nai yang ya tangwi naikha, colour no naiwi phurui phurui kwlai thango o je dalai rwmani. Hwnkhe ang parani borokno saka, obo to nai naigadi jotono rukurok, obo bomotwi khe dalai khaikha. Hwnkhe tabuk bortomane ani nogo thangmani engo bo tabuk dalai wng tongo, Goinama sora hinwi kaisa, oro dalai wng tongo, bo to aro to thangwi naikha, obo nai naimani kunu colour miliya, rakmani bo miliya. Hwnkhe chwng parani borok bachamani bo uklogo jara sinai nuknai rok bo saka, obole pura soi soi duplicate. He, obole wngliya. Tangwi naima bai se phwrwi phwrwi kwlai thango. Hwnkhe khe no chwng salaikha contractor no, contractor no saka chwng, "Dada, obo to chini obo lama, obo hai khe norok je dalai khaimani obole chwng maniliya, obono swbai tei waisa kwtal khaina wngthung." Hwnkhe o wngkha contractor saka, "Obo dalai swkakna phano chwng haino swkak maya, obo chwng Agartala o tamo center, oboni kaisa test ni center tongphu, hwnkhe obono twlangwi chwng test ma khairinai, aroni hoite order phaikhai, obo jodi full pokto kam swbaina nangya hwnkhe chwng obono swbai maya," hwnwi sao. Hwnkhe mas der mas moton, 2 mas moton tongkha, o kwcharo borok kam bondo khlaiwi. Er pore khe borok tamo test de khaikha, match de khaikha, abo to chwng chai maya. Er pore khe borok nijeno khud labour twi phaikha. Labour puila twi phaikha Chakma rokno, hatura kwrwi, kunu kwrwi borok sawa, are sadung, kunu osro kwrwi, thai kwrwi swbai maya hwnwi borok kiphilwi thangkha. Er pore Tripura jat tubukha, wansa tubukha, koto jat borok thangkha phaikha. Hwnkhe tabuk khe odek modek swbaiwi borok wngkha dalai khaina naio. Hwnkhe chwng contractor no wngkha khlaikha, saka. Hwnkhe jodio norok tabuk le obono swbaikha, thik ase. Hwnkhe tabuk kisa tin bak, char bage tin bak swbaikha, tai ek bak tongkho, swbai sukyakho. Obo khe kaham phu. Obo je swbaijakmani, abo borok da swbaikha wngya khe norok public da chajak wngwi swbaijak? Borok swbaio. Borok swbaio obono. Ang saka bwle labour borok tin jatiyo labour tubuinai swbai baikha obono. He, labour twi phaio, batali kwrwi, hatura kwrwi swbai maya hwnwi thang paio. Hwnkhe tabuk khai borokni dusi tamo hwnwi sa chwngno, obo chwng se swbai hwnwi borok, parani borok se swbai hwnwi borok chwngno se ulta case rwna rok obo haini kok nongkhor tong hwnwi chwng khwnao. Bujikha de? Hwnkhe abo tin jar jar je labour twi phaimani, o borokni bumung tai Aadhaar card, ration card check khai phunukna nangano, o parani borok de borok ya. Chwngno o je swbai phainai rokni borokni bumung sawi Aadhaar card, ration card chini bwskango phunukna nangano. Jodi borok chwngno case rina hwnkhe, bai o borok jodi bo Boidomani group ni parani hwnkhe 100 bak ni 100 bak chwng mani o je case khai ridi. Acha. Kintu o labour no borok puila proman khaina nangano. Bai khe borok swbai baile tabuk chwngno sai tongba parani borokni wngkha tei hinwi. Tinini Kokborok koktwma aswk jorano, salbrumni koktwmani updates mana bagwi choyawi naitongdi North East Tripura channel.